Күндү табаарыстар! Алексей Алексеевич Кулаковскайы, Анемподист Иванович Сафроновы кытта саха суругунан уус-уран литературатын төрүттэспит саха литературатын классига Николай Денисович Неустроев төрөөбүтэ 100 сылыгар сылынан эһигини барыгытын ититик итинник эҕэрдэлиири көҥүллээн. Уонна буолуу даатаҕа аналлаах Таатта улууһун общественноһын үөрүүлээх мунньаҕын аҕалыытын ааҕарга көҥүллээн. Суруйааччы Николай Денисович Неустроев биир дойдулаахтара, бүгүҥҥү үөрүүлээх мунньах кыттыылаахтара. Эһиги билэргэ курдук Николай Денисович Неустроев 1895 сыллаахха ахсынньы 15 күнүгэр Таатта улууһугар Уус Тааттаҕа Былдьаһыктаах диэн сиргэ күн сирин көрбүтэ. Кини төрөппүттэрэ Денис Петрович, Ксения Петровна Нестроевтар сүөһү иитиитинэн дьарыктанан олорбут сэдиэ ыал этилэр. Бу ыалтан саха норуотун икки биллиилээх суруйааччылара Николай Денисович уонна Анна Денисовна иитиллэн тахсыбыттара. Биһиги биир дойдулаахпыт Николай Денисович олус кылгас кэмҥэ олорон ааспыта. Кини 34 сааһын туолбакка сылдьан 1929 сыллаахха от ыйын сүүрбэ биир күнүгэр Дьокуускай куоракка сэллик ыарыыттан ыалдьан өлбүтэ. Ол да буоллар бэйэтин кылгас олоҕор саха драматургиятын киэргэлэ буолбут биэс пьесаны, ол иһигэр түөрт комедияны, уонтан тахса кэпсээни, элбэх чинчийэр научнай ис хоһоонноох ыстатыйалары суруйан хаалларбыта. Бу күннэргэ Николай Денисович Неустроев төрөөбүтэ 100 сылын туолар кэрэ-бэлиэ даататын Саха сирин үрдүнэн бүтүн саха норуота киэҥник бэлиэтиир. Ол курдук суруйааччыны төрөөбүт күнүгэр ахсынньы ый 15 күнүгэр Дьокуускай куоракка гуманитарнай чинчийии институтун саҥа дьиэтигэр Николай Денисович Неустроев олоҕор айар үлэтигэр аналлаах научнай конференция ыытылынна. Ити күн киэһэтигэр опера уонна балет театрыгар Николай Денисович Неустроевка аналлаах үөрүүлээх мунньах буолла. Ол кэнниттэн Саха академическай драматическай театрын артистарын күүһүнэн суруйааччы комедияларыттан быһа тардыылар олус таһаарыылаахтык көрөөччүлэргэ көрдөрүлүннүлэр. Быйыл суруйааччы төрөөбүт улууһугар Тааттаҕа Николай Денисович Неустроев төрөөбүтэ 100 сылын көрсө элбэх былааннаах үлэ эмиэ ыытылынна. Улуус хаһыата Таатта от ыйыттан саҕалаан Николай Денисович Неустроевка аналлаах рубриканы аһан үлэлэттэ, манна ахтыылар уонна суруйааччы урут бэчээккэ тахсыбатах икки айымньылара Үрүҥ күөлгэ куттал, ону таһынан атын кэпсээннэр уонна айымньылар бэчээттэннилэр. Эмиэ бу күннэргэ улуус бары оскуолаларыгар декадалар тэрээһиннээхтик ыытылыннылар. Суруйааччы айымньыларыгар драм коллективтары көрүү, конкурстары, викториналары уонна үөрэнээччилэр ааҕаларын ааҕаларын тэрийэн ыытыы ыытылынна. Улууска баар библиотекаларга, библиотекаларга суруйааччы айымньыларыгар кинигэ быыстапкалара, онтон киин библиотекаҕа төгүрүк остуол эмиэ балачча тэрээһиннээхтик барда. Олохтоох телевидение суруйааччы үбүлүөйүн көрсө анал биэриилэр былааннаахтык бардылар, сорох үлэ коллективтарыгар лекциялар ааҕылыннылар. Николай Денисович Неустроев үбүлүөйүн көрсө республикаҕа Чолбон сурунаалга Саха сирэ хаһыакка улахан ыстатыйалар бэчээтинэн ааҕааччыларга таҕыстылар. Таатта народнай театрын коллектива суруйааччы Оҥоруу кытаанах диэн пьесатын, Чөркөөх народнай театрын коллектива Куһаҕан тыын диэн комедиятын көрөөччүлэргэ бэлэмнээн сыанаҕа таһаардылар. Олохтоох типография Николай Денисович Неустроев олоҕор уон айар үлэтигэр аналлаах буклет бу күннэргэ бэчээтинэн таҕыста. Сарсын толору күн Николай Денисович Неустроев үбүлүөйүгэр аналлаах мероприятие суруйааччы төрөөбүт сиригэр уотугар Уус Тааттаҕа анал былаан быһыытынан салҕанан ыытыллыаҕа. Күндү табаарыстар, Николай Денисович Неустроев саха литературатын классига диэн бүгүҥҥү үбүлүөйгэ аналлаах дакылааты оҥорорго тыл барар Саха государственный университетын старшай преподаватель Протодьяконов Василий Никитичка. Пожалуйста. Нөрүөн нөргүй буоллун диэн Таатта сирэ Талаҕынан аатырар. Таатта кыыһа талах курдаах, муора уота уола мутук курдаах диэн өс хоһооно баарын билэҕит. Талаҕа тардыы көмүс талах. Көмүс талах диэн наһаа поэтичнай баайдыы. Оннук тыла арай остуоруйа баара эбитэ дуу, уоҕа эбитэ дуу. Аны туран ол онтубайдык буоллаҕына мээнэ көмүс буолбатах, тардыы көмүс талах эбит. Ырыаҕа ылланар, аалар талыы хонуулаах, тардыы көмүс талахтаах, татыйыктыыр чыычаахтаах Таатта эбэ хотун диэн. Ити быйыл былырыын айыллыбатах тыл, ити былыргы тыл. Былыргы дьон барахсаттар киэргэтэ этэллэрэ кэрэтин киһи сөҕөр. Таатта сиригэр талааннаах дьон былыр-былыргыттан үөскээн тэнийэн ааспыт буолан, олортон уһуйуллан, бүтүн саха норуотун бастакы уруйааччылара Тааттаттан таххыбыттара. Ону киһи барыта билэр. Кырдьык, саха литературатын төрүттээччилэр Таатталар. Ону эмиэ киһи барыта билэр. Өксөкүлээх Өлөксөй Таатта, Алампа Хопуруонап Таатта, Ньукулай Ностуруойап Таатта, Ойуунускай Таатта, Амма Аччыгыйа Суорун Омоллоон Таатталар. Оттон доҕор, арай эттэххэ, саха улуу литературата Тааттаттан үөскээбитэ диэтэххэ, дьон бары соһуйа түһэр. Ол улуу диэн тылтан соһуйар. Улуу диэн, улуу литература диэн тылга саха булгаа үөрэнэ илик быһыылаах. Биһиэхэ улуу поэзия баар эбээт, сүгүлээх поэзия диэн. Биһиэхэ улуу драматургия баар, Алампа Хопуронов драматургия. Биһиэхэ улуу комедия баар, Николай Денисович Неустроев комедията. Улуу проза баар, Суорун Омоллоон Амма Аччыгыйын кэпсээннэрэ. Дьэ, маны барытын холбоон эттэххэ, саха улуу литературата Тааттаттан үөскээн, силистэнэн, мутуктанан тахсыбыта диэтэххэ дьон соһуйаллар. Ол соһуйалларын ити мин быһааран биэрдим. Ити мин көннөрү этэбин. Аҕа классическай литературата Таатта дьонунан айыллыбытын саха аатыттан мин киэн туттан туран бэлиэтиибин эрэ, көннөрү. Таатта эрэ чахчы да ытык сир. Тыл иччитэ аан бастаан суругунан этиллибит сирэ Таатта эрэ. Мин Таатта буора билигин да иччилээҕэр хомуһуннааҕар итэҕэйэбин. Кырдьык ис сүрэхпиттэн абааһы буолбатах тыл иччитэ, тыл хомуһуна иҥмит сирэ диэн. Ону ким хайдах өйдүүрэ көҥүлэ. Николай Денисович Неустроев кини кимий диэн боппуруоска мин бүгүн эппиэттии сатыаҕым. Кини сахаттан бастакы комедиограф. Кини комедиограф быһыытынан талаана билигин даҕаны куоһарылла илик. Кинини кини кэнниттэн халҕаан ыытыах мин санаабар, айас бэйэм чааһынай бэйэм бүөм санаабар Бу биһин ньимитигэр олорор Суорун Омоллоон буолуохтаах этэ, комедиограф быһыытынан. Ону баара мин санаабар, эмиэ мин санаабар, ити олох оспордоро араата олуйаннар ити бүддээх бэйэтигэр иһиттиэн иитиллибит комедиограф талаанын араата аара хаалларда быһыылаах диэн этэбин. То куоһарылла илик диэн. Комедиограф быһыытынан Николай Неустроев. Саха бастакы суруйааччыларыттан үс бастыҥнарын чорботор буоллахха, олортон биирдэстэрэ Неустроев, Кулаковскай поэт, Сопронов поэт уонна драматург, Неустроев комедиограф уонна прозаик үһүөн бэйэ-бэйэлэрин толорсон биэрэллэр. Кинилэр биһи классиктарбыт таҥара соруйан анаан ити үс киһинэн литература толору киэбин бэрдэрэ сатаабыт курдук. Ону кинилэр чиэстээхтик толорбуттара, таҥара тылын истибиттэрэ диэн этиэххэ наада. Чиэс, хайҕал кинилэр ааттарыгар. Бу дьыл, ити билигин эппиттэрин курдук ахсынньы 15 күнүн Неустроев төрөөбүтэ сүүс сылын туолла. Кини төрдө Чурапчы Таатта дьоно, биллиилээх кыраайы үөрэтээччи Егор Дмитриевич Андросов суруйарынан Неустроев ийэтинэн эбэтэ Ааныка Дьоскуоска Чурапчы Болугурун олохтооҕо, Эбитэ үһү, кини Баайаҕаҕа сүктэн кэлэн Бүөтүр Хилэпсийэттэн Кисиэнньэ диэн кыыс оҕону төрөппүт. Аны ол Кисиэнньэ Таатта төрдө Денис Неустроевка кэргэн тахсан уоллаах кыыһы төрөппүттэр, олоро иккиэн суруйааччы буолбуттар. Николай Денисович Неустроев үөрэнэн Учуутал буолбатах. Учуутал үөрэтэн учуутал суруйааччы буолбатах буолбаттар эбит. Бэйэтэ ааҕан суруйааччы буолбут диэн. Самородок суруйааччы диэн анал үөрэҕэ барбатах дьону ааттыыллар. Ол аата буолла уута, уута суох көмүс айымньылардаах суруйааччы диэн. Уута суох көмүс диэни биһи билэбит. Неустроев күн сиригэр эппиттэрин курдук 34 сылы кыайбат кэм устата олорон ааспыт. Эрдэ өлүөх, эрдэ өлүөх курдук эрдэ хайдан барбыт эбит. 15-тээҕэр куоракка киирбит, онно киирэн куорат начальнай училищетыгар үөрэнэ сылдьан, доҕотторун кытта Ойуунускайы, Омуоһабы уонна да атыттары кытта кистэлэҥ литературнай куруһуогу тэрийсибит. Халайааччылара кини эбит. Уонна ол куруһуоктарын буола сыала ынырык улахан. Саха норуотун ыраахтааҕылаах Россия батталыттан таһаарыы диэн. Ханнык да баай дьадьаҥҥа көрөн кытыарбакка туран итинник биир соругу туруоруммуттар. Бэйэлэрин норуоттарын колония балаһыанньатыттан таһаарар туһугар охсуһуохпут диэн. Норуот туһугар олоруохпут диэн. Атын ханнык да сыалы туруорбакка турар. Олоҕун ити сүрүн сыалыттан туораабакка өлбүт Николай Денисович. Маннайгы нууччалыы-сахалыы кэпсээннэрин ити тиэмэҕэ омук быһыытынан атаҕастаппат-баттаппат буоларга, бэйэни көмүскэнэргэ, үөрэҕинэн, билиинэн, сайдыынан көмүскэнэргэ анаан буруйдалаабыт эбит. Мин архыыптан булан аахпытым Тимир дьон оҕолоро диэн пьесаны Куттал дьиикэй олох Үрүҥ Күөлгэ диэн кэпсээннэр. Ол кэпсээннэргэ ол драматыгар даҕаны тыа дьоно Тайҕа дьонун, үрэх бастарынан да олордоллор, мин эмиэ киһибин эбээт диэн, миигин кытта киһини кэпсэт диир курдуктара. Кинилэр хас биирдии тыллара-өстөрө ол ааптар бэйэтин санаатын онну биэрэр. Хаамаайы нуучча уобараһын ити айымньылары барытын арыйталыыр. Ол нууччатын, ол нууччалартан били туллан, саллан турума Бу саха киһитэ, тыа киһитэ куорат дьалхааныгар оҕустарыма диэн сүбэлиир курдуктар. Бу сүүрбэччэлээх оҕо, сүүрбэччэлээх киһи норуотун, бэйэтин норуотун өйдөппүт эрдэтээҥи айымньылара. Ол айымньыларын ис хоһооно химилигин даҕаны биһи киэн туттугут уонна биһи үөрэхпит буола турар. Неустроев саха литературатыгар комедияны төрүттээбит киһи. Комедияҕа олоҕуран комедия театра үөскүүр. Неустроев театра күлүү театра, көр күлүү театра диэн. Ол театр төрүттэммитэ быйыл эмиэ 70 сылын туолла. Өйдөөн эрэ, 70 сыл анараа өттүгэр Саха драматическай театрын маҥнайгы премьерата «Куһаҕан тыын» диэн комедиянан арыллыбыта. 1925 сыллаах. Онон Икки юбилейи быйылгы дьыллаах Хаһаҥа театра көрсөн турар драма театрын 70 сыла, ону кытта бииргэ комедия театрын, көр-күлүү театрын, Неустроев театрын 70 сыла. Неустроев комедията дьин саха суруйбут, дьин саха комедията, дьин саха күлүүтэ. Саха холуута хуоҕу солуута хуохтан уонна солуута хуохха күлбэт. Туох эрэ суолталааҕы бэрт кэмчитик, боччумнаахтык күлэн кэбиһэр. Күлүү араас иэҕэтин саха баһылаабыт омук. Көннөрү хаадьыттан элэгэр, күөдүт күлүүтүгэр эриэн элэгэр тиийэ күлэр кыахтаах омук эбит урукуттан, былыр-былыргыттан, ол аата нуучча литературатын сабыдыалын быдан инниттэн күлэ үөрэммит уонна бэйэтин ол күлүүтүнэн ииттиммит омук эбит диэн. Саха былыргы юмордаах омук. Ол былыргы юмор персонажтар тылларын быыһыгар киирэн Неустроев комедияларын өрө анньан турар. Саха былыр-былыргыттан сатаан күлэр диэн, өссө төгүл этэбин, уопсастыба кирэ иһэҕэ өрүү баар. Урут да баара, билигин да баар, кэлин да баар буолуо, кири хаанан ыппаттар, кири күлэн эрэ таһаараллар. Кири, кири арыйар жанр литература туспа, ону суруйар киһи эмиэ туспа. Неустроев күлүүнү суруйарга анаан, ананан төрөөбүт, олус күүстээх юмордаах суруйааччы. Ол күлүүтэ хайа да омук күлүүтүгэр майгыннаабат дьиҥ саха бэйэтин күлүүтэ. Күлүү күҥҥэ тэннээх. Норуот күүһэ бары кэмҥэ күлүүтүгэр. Кукаакылар өлбөттөр, Харыйа Ыстапааннар тиллэн, тиллэр хабараан кэмнэрэ эмиэ эргиллэн кэлиэн сөп. Онно наада буолуохтара Неустроев комедиялара онно наада буолуоҕа саха күлүүтэ. Күлүү курдук үйэлээх, күлүү курдук актуальнай жанр литератураҕа суох. Билигин олох уларыйда. Майгы-сигили алдьанна, Сахабыт сиригэр литература бары жанрдарыттан барыларыттан саамай наадалаахтара комедия, күлүү жанрдара буоллулар. Күлүүнэн охсуһар кэм кэллэ диэн, күлүү саатааҕар күүстээх диэн. Неустроя булуута жанрыгар күлүү өлбөт жанр диэтим. Онон Неустроя үйэтэ хас эмэ үйэнэн кээмэйдэнэр. Күлүү жанры улаханнык көйгөтүллэ тэпсиллэ сылдьыбыт кэмнэрэ баар этэ. Оннук жанр ордук диктатура кэмигэр. Ол билигин көнүөхтээх, күлүүгэ киэҥ суол арыллыахтаах диэн. Билбити мэлдьэһэр, санаабыты саһыарар, истибити эппит идэлээх үйэ ааста, Хопуруона эппитин курдук. Саҥарарга, толкуйдуурга, айарга көҥүл кэм кэллэ. Сатира үйэтэ кэллэ диэн. Урут бобуулаах этэ. Бэйэтин кэмигэр Неустроев улахан хорсун уруйааччы буолан, тар комедияны айан хаалларбыта. Байыаннай коммунизм хааннааҕы дибдийини-дабдыйыны күлүүгэ таһаарар. Неустроев улуута жанрыгар буолан, урукку курдук күлүккэ анньыллыбакка, литература бэйэтин миэстэтин булуохтаах. Комедия, трагедия, Белинскэй этэринэн драматургия саамай үрдүкү, суруйарга саамай ыарахан жанрдарынан ааҕыллаллар. Комедия бары бэлиэлэрин олус талааннаахтык таһааран суруйбут сахалартан кини соҕотох эрэ диэн. Онон кини иннигэр да кэннигэр да кинини бу туспа уустук идэҕэ күлүктүүр киһи сахаҕа суох. Неустроев маастарыстыбата. Чэ, комедия сокуоннарыттан сибээстээх. Комедия сокуоннарын бары сокуоннарын бары бэлиэлэрин таһаарбыт талааннаах суруйааччы диэн эппитим. Ол ханныктары диэҥҥэ аҕыйах тылы этиэхпин баҕарабын. Комедияҕа күлүллэр образ инники былааҥҥа бэриллэр. Неустроев комедиялары бүүс бүтүннүүтэ күлүллэр образ буолла даҕаны сыана инники өттүгэр таһаарыллар. Сыана инники өттүгэр таһаарыллар. Ол атын персонажтар, атын событиялар араас туохтар ол сыана буолбуттарын да иһин син биир инники күөҥҥэ кукааҕы булбатахха турар буолар. Сөп. Эбэтэр буоллаҕына икки сокуон күлүллэр уобарас сайдыбат диэн. Күлүллэр уобарас сайдар буоллаҕына, көнөр буоллаҕына ол аата комедия буолбат, ол аата драма буолар эбит. Ааҕан көрдөххө. Оннук туу ол теорияны, ол сокуону үчүгэйдик баһылаабыт Николай Денисович Неустроев кини комедиялэрэр күлүллэр сүрүн уобарас хаһан даҕаны көммөт, хаһан даҕаны сайдыбат. Бэйэтэ хайдах этэй да били кукааку кулуба бастаан көстөрүгэр буоллаҕына бу туохтан киирэр били мэтээлин иилиммитинэн көнөччү соҕустуттан киирэр да баажынай баҕайытык күүстээх баҕайытык бары модун туоҕун кыаҕын ылынан чыынын хаанын иилинэн онтон туран буолла бүтүүтүгэр Икки киһи кэлэр ньуучча уонна хаҥа былаас ыраахтааҕы былааһа уллубут буолар, онно киирэн тоҥхолдьуйа турара, туох да адьас төрүт киһи аһыныах курдук кэбилэнэрэ һит икки ардыгар, һит икки түгэн икки ардыгар бу ким кукааҕы кулуба уобараһа арыллан таххар. Күлүллэр уобарас үсүһүнэн бэйэтигэр туох эрэ сыаллаах-соруктаах буолар. Бэйэтигэр эмиэ туох эрэ сыаллаах-соруктаах, тирэхтээх буолар. Ол сыалын соругун ситиһэр усулуобуйата кини билбэтинэн былыр үйэ суох буолан хаалбытын, ону кини билбэккэ чэгиэрэ баар кырдьыкка олоххо тиийэн, олох кырдьыгар тиийэн сүүһүнэн кэтиллэ түһэр. Ол буолар комедия күүһэ диэн. Ол иһин этэбин саҥа комедията боччумнаахтык күлэр диэн, оннук даҕаны хуруллубут, онну хуруллуохтаах уонна хуруллубут, ону ол курдук да оонньонуллуохтаах эбитэ. Инники соруктар диэн курдук. Инники соруктар диэн. Инники соруктарга буоллаҕына, туһааннаан Николай Денисович Неустроев Өйүн хомуурунньугун айбыт үлэтэ бүтүн тахха илик, кини айбыт үлэтэ үгүс өттө, үгүс өттө билигин да бэчээттэммэккэ, особенно ити туохха фольклору хомуйууту туохтан наһаа элбэх үлэлээбит, фольклорга хомуйбут үлэлэрэ наһаа элбэхтэр, ол үлэлэрин түмүү, ол бэчээттэммэтэх туохтарын таһаарыы, бэчээккэ таһаарыы, онтон сиэрдээн барытын холбуу тутан, Үрдээх улахан уһуйааччыны, кини өйүн-санаатын мировоззрениетын өссө дириҥник көрөр үлэлэр уһуллуохтара диэн мин эрэнэ саныыбын. Иккиһинэн буоллаҕына, ону барытын түмнэххэ, уһуйааччы быһыытынан Николай Денисович Неустроев кини айар талаана, кини ити аҕыйах сыл үлэлээбит айар үлэтигэр ситиспит ситиһиилэрэ толору көстүөхтэрэ диэн мин эрэнэбин. Ахтыы эҕэрдэ тылын биэрэргэ көҥүллээн Неустроева Акулина Михайловна, Николай Денисович Неустроев сиэн балтыгар, үлэ ветераныгар наалыстар. Мин Николай Денисович кытта бииргэ төрөөбүт кини балта Федора Денисевна диэн баар этэ. Ол оҕолоруттан эрэ ыччат хаалбыта. Аана Денисоваттан эмиэ ыччат суох, бэйэтэ эрдэлэн хаалбыта. Түөртэн түөрт сааһыгар эмиэ өлбүтэ. Эдэр эдэрдэригэр өллүлэр, оттон оччотооҕу туох условия кэлиэҕэй, туох да условия суох этэ. Онон буола быстан испиттэрэ. Онтон буола бу тоҕуһан сылыгар мин манна уустаахтара кэлэммин, эмиэ ол Люция Николаевна миигин онно илдьэн билиһиннэрбитэ. Онно эмиэ быыстапка тэрийбитэ. Онно буоллаан үрдээҕин хайда эрэ хомуйа санаабытым. Бу учууталлар эдэр дьоннор, билбэт буоллахтара, кэлэн үөрэтэ сылдьар, саха тылын үөрэтэр учууталлар быыстапканы көрө-көрө этэллэр. Дьэ бу быстыбыт дьоннор диэбиттэрэ. Хайа, туох дьоннордоох эбит Хайка барыта баар эбит ээ диэн. Наһаа соһуйбуттара уонна барытын суруйан ылбыттара. Аны блокноттарыгар. Онон буоллаҕына бу Неустроевтар уотан эстибиттэр диэн аныыллар эбит. Оннук буолбатах, Неустроевтар үс аһылҕанан бара тураллар, билигин даҕаны. Аны буоллаҕына мин бу уонча сыллааҕыта манна кэлэ сылдьаммын, Люция Николаевна Орокин, Лидия Егоровна Кулаковская биһи саҥаспыт учительница манна билэргит буолуо бары. Ол кэргэнэ Василий Васильевич диэн баарыта ол ол кэргэнэ Ол буоллаҕына өлөрүн өлүөн иннинэ оҥорон хаалларбыт родословиета. Ол родословиетын мин ол уонча сыллааҕыта ылан бараммын дьэ ол устаатта истибиппин истэн бараммын дьэ халгырга сананным. Бу дьоннор ханна барбыттар диэн. Мин эһэм буоллаҕына Бүөтүр Трофимович диэттэн төрөөбүт эбит. Эһэм Ол Бүөтүр Трофимович буола 11 оҕолоох эбит. Ол 11 оҕото буоллаҕына бары биэс уол, алта кыыс. Кыргыттар бары кэргэннэрин фамилиятынан бу Өймөкөөнүнэн, бу Уус Алданынан, туох Устаахтанан дьэ бары ол кэргэннэрин фамилиятынан баран хаалбыттар. Оттон Егоровтар, оттон Устроевтар буоллаҕына, оттон уолаттар оҕолоро бары бааллар. Олору бүтүннүү халҕаан иһэбин. Ону бу күннэргэ дьэ бу истэн бараннар, аймахтарым өссө көстөн иһэллэр. Онтон биир күн манна Намтан кытта киирдилэр. Ол Денис Петрович бииргэ төрөөбүт тугун быраатын оҕото эбит. Саамай кыра Байбал диэн. Ол ону эмиэ бу хойутаан да буолларытта киллэрэбин уонна аймахтар эмиэ көрсөн көстөн иһэллэр. Онтон баҕар эмиэ манна олороллоро буолуо. Онон ити кинигэни иһи көрдөххүтүнэ иннэ барыта сурулла сылдьар. Ол мин салҕаабытым баҕар киирбэтэх буолуо, ону бырастыы гынын. Мин бартын кыайан ону оҥорор кыаҕым суох этэ бу уонча сылга. Онон буоллаҕына бу Федора Денисевнаттан алта оҕо төрөөн баран үс оҕо хаалбыппыт биһи. Үс оҕоттон буоллаҕына Кириэс Халдьаайы олохтооҕор Егоров Михаил Семенович диэҥҥэ кэргэн тахар. Кириэс Халдьаайыга. Онон буолла кини биллибэт баа. Кыыс омук анала дииллэр дии. Ол курдук кини буолла үтэн хааллаҕа. Ону ким да билбэт, биһи улаатыахпыт да биһи буоллаҕына ыал устуһуйдуу дьоммут. Аҕабытын буолла ийэбит элбэх сыллаах өлөн хаалар, үс оҕолоох огдообо киһини ылан хаайан кэһэллэр. 29 сыллаах ылан хаайаллар. Биһи буолла ыал устун барабыт. Онтон 30 сыллааха ылан ытан кэһэллэр. Туох да буруйа суох киһини. Онтон дьэ бу тугаакка дьигэ тахан бу кинигэ бу 89 сыллаахха тахан турар, ону аахпыккыт буолуо. Онтон дьэ биһи бу олор оҕолоро Федора тула мин убайым Хэмэн диэн баар эбиэт кирэс хадьаалахтооҕо. Ол буолаан урук оттон фамилияларын эмиэ ол биһи аҕабытын хаайбыттарын иһин бу туох Өймөкөөн ити кырбаһааккыттарга кэргэн таҕыстахтара. Это олороллор. Мин эдьиийим да бары онно олороллор. Ол эдьиийдэрбит кырбаһаакка кэргэн тахар. Уонна ол аҕам балта эмиэ онно тахар кэргэн Готовцевтар диэҥҥэ. Дьэ онно ол бара кэлэ сылдьар буолар. Ону мин аҕабын дьэ ол ким диэн ити Боссоойко диэн баар эбит. Это туох диэн Винокуров диэн. Ол киһини күрэппит диэннэр сымыйанан тыллаан биэрэннэр, дьэ, ол биһигини үс оҕону тутулаайа хааллара тураллар. 30 сыллаах ыта кэлбит. Биһиги ыал устун онно буолар кыбыстаннар, оҕолор бэйэлэрэ фамилияларын ылбаккалар, ол кинилэри көрбүт дьоннору фамилияларын ылбыттара. Убайым буоллаана, убайым буоллаана туох диэн, Охлопков диэн. Охлопков диэн быраатым ол Гоголев диэн Мэҥэ Алдаҥҥа иитиллибитэ. Онтон буоллаана ол Хэмэнтэн буоллаана билигин үс оҕо баар, биэс оҕоттон. Икки биир уол, онтон буоллаана эмиэ ол оҕолордоох, онон салгыы бара тураллар. Оттон ким быраатым буола сэттэ оҕоттон билигин алта оҕо бааллар. Олор эмиэ оҕолордоохтор. Онон бу этэн мин кылгастык манна үйэтиэхтэрин баарааччылар элбэхтэр. Онон мин уһуннук эппэппин. Онон былааны мин эһиэхэ улаханнык махтанабын бу улуус үчүгэй баайытык көрсүһүүнү тэрийбитигэр. Уонна бу кэлэн олорооччу дьоннорго да барҕа махталбын биэрэбин. Уонна биһиги буоллаҕына манна эмиэ бу музейка анааммыт. Анааммыт. Бу мин быраатым уола уус эпто. Бэйэтэ буоллаҕына мас ууһа, көмүһү да оҥорор. Онно бэйэтэ бу туохха Сардаана фабрика үлэлиир. Ону буоллаҕына дьэ бу кини бэйэтин оҥорбут үлэтэ эпто. Ону бу Миша Гоголев бу музейка анаан туттарар. Бу Бу баар дьоннор билиэхтэрэ, умнулла хаалла диэн бу оҕолор биһи аҕабыт Только Федора, Федора Денисевна били дьахтары үөрэппэттэр эбит оччотооҕу кыыһы. Үөрэх хаалаллар эбит, онон буолла кэргэн барыахтаах, ынах сүөһү көрүөхтээх, оҕо төрөтүөхтээх. Онон буолла бу ыччаттарын дьахаатскатын бу миэ бэлэхтиибин. Тылы биэрэрбин көҥүллээн Тарасов Савва Ивановичка Саха сирин суруйааччытын Союһун председателигэр. Күндү доҕоттор, үөрэхтээхтэр этэллэринэн саха суругунан уус-уран литературата бу бүтэн эрэр үйэ бастакы ыһылыгар үөскээбитэ дииллэр. Ити Байана ыргыһынан 1900 сыллаах. Онон биһиги литературабыт 95 сылын быйыл туолан 96 сылыгар эһиил үктэниэхтээх. Ити биирдэ санаатахха, бэрт уһун даҕаны, дьиҥинэн бэрт кылгас кэмҥэ саха суругунан уус-уран литературата наһаныахпар эрэйэн-эринэн, буруйу муннунан тыынан, тыыран, сороҕор эмиэ дьолу-соргуну түөһүгэр көтөҕөн кэллэ. Тоҕо диэтэххэ, биһиги литературабытын алаһа бараан дьиэ курдук өйдүүр буоллахха, алаһа бараан дьиэ түөрт тулааһын маҕаналаах буолааччы. Ол түөрт тулааһын маҕана бэт уһун кэмнэргэ суулларыллан, биһиги литературабыт дьиэтэ-уота самнан, самнарыллан мүлтү тэпсиллэн турбута. Ити кимнээх буолалларын эһиги билэҕит. Өлөксөй Кулаковскай, Алампа Хоппуруонап, Николай Неустроев, кэлин Платон Ойуунскай. Ити бэрт уһун кэмҥэ биир киһи 95 сыл устатыгар устатыгар бэрт уһун кэми ылбыта. Ол гынан баран саха литературата ити бэрт ыарахан кэмҥэ ити соҕуруу итии дойдуга баар түргэнник сүүрэр үрдүк атахтаах страус диэн кыыл курдук куттанан төбөтүн кынатын анныгар уган кирийэн хаалбатаҕа. Биһиги дьолбутугар ити кэнниттэн кэлбит саха талааннаах дьонноро биһиги литературабытын салгыы айаннаран барбыттара. Киин ортолоругар бааллар этэ, ити билигин ахтыллыбыт эһиги дойдулаахтаргыт Эллэй, Амма Аччыгыйа, Суорун Омоллоон. Онтон кэнники хас да көлүөнэ суруйааччы бэрт уһун кэмҥэ биһиги литературабытын сайыннарсан бу биһиги күммүтүгэр тиэрдэн кэллилэр. Биһиги туох ханнык иннинэ литературабытын саҕалаабыт ити түөрт тулааһын маҥаланарбыт иннигэр дириҥник сүгүрүйүөх, кириэстиэх тустаахпыт. Ол кириэстэбилтэн биирдэстэрэ бу киэһэ буола турар дии саныыбын. Николай Денисович Нестроев олоҕун туһунан Баһылай Никитич Дьокуускайга даҕаны, бу киэһэ даҕаны бэрт ылыннарыылаахтык киэҥник кэпсээтэ. Дьиҥинэн ыллахха, мин бэйэм ааҕааччы быһыытынан санаабар, саха үс революционнай классикыттан хаамай ситэ сыаналамматахтара уонна ситэ ырытыллыбатахтара Николай Денисович Неустроев кэһэниибин. Тоҕо диэтэххэ, кини төрөөбүтэ 100 сыла туолан иһирээстээн, мин суруйааччы тэрилтэтэ салайааччы быһыытынан бу Неустроев туһунан туох таххыбыт эбит диэн сирийэн ааҕан көрдүм гынан баран, дириҥник ырытыллыбыт, үөрэтиллибит, бары өттүттэн дириҥник сыаналаммыт улахан ырытыылар, сыанабыллар суохтар эбит дии санаатым. Тоҕо оннук буолуой диэн толкуйдаан көрдөххө, үһүс киһи мэлдьи кыра быраап быһыытынан икки улахан убайдарын күлүктэригэр сылдьан хаалбыт быһыылаах. Кулаковскай, Соппуруонап уонна Неустроев диэҥҥэ ол аата кинилэр били Баһылай Никиисэтэригэр дылы кинилэр хайҕанар кэмэ хайҕанан, үөҕүллэр кэмэ үөҕүллэн, кинилэр күлүктэригэр сылдьан хаалбыт курдук быһыыналыыбын. Дьиҥинэн ыллахха, Үнүр научнай конференция буолбута куоракка, онно билиҥҥи саха үөрэхтээхтэрэ этэллэринэн, талаанынан, дьоҕурунан даҕаны, олорбут кэминэн даҕаны ити икки убайыттан хаалбатах киһи эбит диэн санаатым. Кэлин үөрэхтээхтэр Неустроев миэстэтин эмиэ толкуйдаан көрөн ырыталлар. Ити Дьөгүөр Прокопьевич Баһаарын үс релизкэ үһүнэн кини олох олохтоохтук киллэрбит революционнаах диэн. Оттон кэлин кэмҥэ сорохтор суруйаллар, бу Неустроев сэбиэскэй кэмҥэ элбэхтик суруйбут киһи, сэбиэскэй кэмнээҕи суруйааччы буолуон сөп эбит. Тоҕо бу кини революционнааҕы суруйааччыга киллэриллэн хаалла диэн этэн аһараллар эбит. Ол гынан баран мин санаабар ити Георгий Петрович Баһаарын эппитэ уонна билигин биһиги ылына сылдьарбыт саха үс релииһэ сырдатааччы диэҥҥэ кини хайаан да халбаҥнаабакка киирсиэхтээх дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ кини бэйэтин биир суругар суруйбутун курдук мин Соппуруонабы кытта литератураны литератураҕа биир кэмҥэ киирбитим диэннээх. Ону биһиги аахсыах тустаахпыт. Аны кини суруйар үлэннэн 1912 сыллаахтан дьиҥнээхтик дьарыктанан суруйан киирэн барбыта. Өрөбүлүүссүйэннэ сүүрбэттэн тахха бастакы кэпсээннэрин уонна уочаркаларын биэрбитэ. Ити холобура мин бэрт улахан дьыала дии саныыбын. Онон биһиги Николай Денис Нестороевы халбаҥнаабакка биһиги литературабыт классигын ахсаан, классиктарын ахсааныгар кэллириэх тустаахпыт диэн этиэхпин баҕарабын. Бу биһиги литературабыт кэнники кэмҥэ сайдан иһиитин туһунан эһиги балачча билэн олорор буолуохтааххыт. Тоҕо диэтэххэ биһиги суруйааччыларга бу Таатта улууһа олус чугас хаан улуу уруу улуус. Биһиги этэргэ дылы уһун күн уонна кылгас күн биэстэ диэбиккэ дылы уһун күн уһун сыл уонна кылгас сыл биэстэ сылдьабыт. Мин быйыл холобура үһүс сырыыбар кэлэн турабын, 95 сылга. Онон биһиги Таатта улууһун олохтоохторо саха литературатын кытта ыкса сибээстээх, кини хайдах сайдан баран иһэрин үчүгэйдик билэр, интириэһиргиир дьоннор диэн мин саныыбын. Биһиги аныахпытыгар билиҥҥи саха литературата ити бэйэтин төрүттээччилэрин албан ааттарын, суон сурахтарын түһэн биэрбэккэ кэллэ диэн мин эрэллээхтик бигэргэтиэхпин баҕарабын. Ол туоһутунан буолуон сөп бу бүтэн эрэр сылга биһиги бэһигэр Россия Удьаатын Сойууһун Көһө быргыланньытын мунньаҕын Дьокуускай куоракка ыыттыбыт. Онно Россия бары уобаластарыттан, кыраайдарыттан, республикаларыттан 120-тэн тахса биллиилээх суруйааччылар кэлэн кыттыыны ылан бардылар. Бэһиһигэр биһиги ыһыах кэмигэр манна Россиябыт суруйааччытын Союһун Прибыльнин председателэ Гаишев баһылыктаах делегацияны илдьиһэ кэлэ сылдьыбытым. Онно кинилэр Таатта сирин, Чөркөөх сирин көрөн, бу саха литературатын төрүттээбит дьон хайдах сиргэ олорбуттарын, туох дьонноох тэһэргэлээхтэрин, туох уруулаахтарын-хааннаахтарын көрөн барбыттар уонна чахчы даҕаны маннык иһиттэн дьиҥнээх талааннар үүнүөхтэрин сөп эбит диэн итэҕэйэн барбыттара. Ити биһиги сахабыт литературатын уонна Таатта дьонун барытын дьоллоро, соргулара буолуо дии саныыбын. Этиэхпин баҕарабын, биһиги улуу классиктарбыт бэйэлэрин нэһилиэнньиктэригэр урууларыгар хааннары талааннарын таммалатан барбыттар диэн мөһөлүктүүбүн. Бэрт өр кэмҥэ тохтооһун кэнниттэн кэлин Таатта улууһуттан үс суруйааччы чилиэнэ таҕыста. Баһылай Торбуукун, Ньукулай Урсун уонна Ольга Корякин Умсуура. Аны Урсун уонна Умсуура уус тааттылар. Лоп курдук Николай Денис Неустроев төрөөбүт дойдутун оҕолоро. Онон мин саныыбын, кэлэр да өттүгэр Николай Денисович суолун, үлэтин салгыыр дьоннор Таатта иһигэр үөскүү туруохтара уонна эһиги Таатта дьону бары кэлэр да өттүгэр дьоллоох, соргулаах буолун. Ахтыы оҥоругар тыл көрдөһөбүт Дмитрий Конович Сивцевтэн, Суорун Омоллоонтон. Төрөөбүт норуоппут литературатын сэҥээрэн, кини суруйааччыларын Николай Денисович кэриэстээн кэлбит дьоҥҥо литератураны ытыктыыргыт иһин, саха литературатын сэҥээрэргит иһин бэйэм кырдьаҕас сурахпыттан махталбын этиэхпин баҕарабын. Бэйэтин тугунан санаатын күүһүнэн, сүрэҕин баҕатынан хайа да үрдүк үөрэхтээхтэн үөрэҕэ суох, хайа да үрдүк үөрэхтээхтэн итэҕэһэ суох образованнай, киэҥ билиилээх киһи бэрт кыра үөрэхтээх гынан баран, кинигэни, литератураны ааҕарынан, ону таптыырынан уонна киһи өйдүүр өйүн-санаатын, киһи санаатын, өйүн, духовнай өттүн өйдүү баһылыы ыытыырынан улахан киэҥ билиилээх, улахан улахан үөрэхтээх киһи этэ. Күчүмэҕэй олоҕу олорбута. Ол да буоллар кини бэйэтин кэриэһин алыс сүрдээх үчүгэйдик бу таһа суруйан хаалларбыт эбит олоҕу хаттахыан алыырын. Бу кинигэ таххыбыт бу Святая Искра диэн ааттаах ити аата бу бу Святая Искра диэни кини ити суруйбут тылыттан ылбыттар бу бичик таһаарбыт бичик издательствота главный редактор ити манна кэлэн ити Альбина Андриана Борисова олорор. Ол бу кинигэ таххыытыгар көмөлөспүт саамай правительство көмөлөспүт комиссия, тэрийээччи комиссия, особенно туохтан эттэххэ Томтоосов дьаһала көмөлөһөн ити кинигэлэр икки хос кинигэ таххыбыттар. Бу кинигэ бу Неустроев биир санаатын эпиграф оҥорон таһаарбыттар. Ону мин курулуубутун көрдүк нууччалыы ааҕан эһиэхэ иһитиннэриим эрэн. В глубине наболевшего сердца еще живет та святая искра, которая не могла погаснуть под ударами капризной судьбы. Ити курдук үгүс кытаанаҕы көрсүбүт киһи этинэн-хаанынан даҕаны, олоҕунан даҕаны көрсүбүт киһи тиийдэ куруйан кэйиэс хаалларбыт. Дьэ, араанай кэмнэрэ аастыбыт биһиги ити сэриилэри, үс сэрии диэтим, бу кэнники сэриини ити эһиэхэ ситэ эппэтим, бу Отечественнай сэрии ааспыта, онно эһи дьоҥҥут эмиэ кыттыбыттара, өлүү-үтүө эмиэ буолбута, аччыктааһын сордонуу эмиэ буолбута, онтон өрөһүнэн. Онтон дьэ уонна ити былааспыт, ааспыт алыс халыйыылаах былаас, значит, алыс күүһүлээһин былаас иһини хатта курдук эрийбитэй, хатта курдук саамай кэриэстиир ытыктыыр дьоммутун хубу саха эригэр буоллаҕына Кулукуоскайы, Сопрунову, Неустроевы, онтон да атыттары хаттах сорбуун буолбутай. Саха норуотун сүрэҕинэн билэр этэ гынан баран, ону тылыгар биллэрэр, таһаарар, ону хотарар күүһэ суох этэ. Ол да буоллар ытарар күүстэр онно бааллар этэ. Ол дьону бу сырдык санаалаах дьону балыйымыахха, бу норуотка наадалаах, бар дьоҥҥо наадалаах үлэни үлэлээбит, кэриэһэппит, искусствоны, литератураны үөскэппит дьону көмүскүөххэ, тириэриэххэ диэн ону көмүскүүр дьон эмиэ баар буолбут. Ким көмүскээбитэ аан бастаан? Тыынын быһата эттэххэ моонньохтонон туран Георгий Прокопьевич Башарин турбута бэрт эдэр киһи. Ити дьон бэйэтин ортотуттан история кыайдаҕына үөскэтэр, көмүскэһэр да үөскэтэр, турунар да дьону үөскэтэр. Онон ол иһин дьэ бу онтон бу Николай Денисовичтан этиллиитэ Соппуруонап Кулаковскай тыллиитин хаамай оҥорбут киһи кини буолар. Ону эһи хаһан даҕаны холобур оҥостуохтаах оннук дьону. Бу Николай Денисович санаатын өйүн ити иһитини холобур оҥостуохтааххыт эһиги. Онон биһиги бу тирдик күүскэ анааргыыр биһи биһиэхэ тоҕо суох суверенитет кэлбит суверенитет кэлбитин иннэ бу 5 сыл устатыгар хаттахтаах уларыйыы буолла. Олохпут хаттах курдук сырдаата, хаттах курдук байда-тайда, бэйэбит даҕаны куһаҕаны олоробут диэххэ сатаммат, күчүмэҕэйдэр бааллар, ол гынан маннааҕы ордук олох баар буолуон сөп, онуоха биһи эстэн-быстан эрэбит, туох буоларбыт биллибэт диэн дойҕох диэн буотун нааталах. Хубу даҕаны мунньахтыы олорбут, үөрэ-көтө олорорбут, бу хаамай күндүттэн күндү, нарынтан нарын, Сүрэхтээх, сырдыктан сырдык санаалаах бу Николай Денисович Неустроев бу айымньытын эһиги оройуоҥҥа, улууска, оскуола айыҥҥа барытыгар ыччаты ини түмэн сүрдээх киэҥник үчүгэйдик астыктык ыытан эрэрбит. Биһи издательствобут ииммит ити кинигэ таһааран бары бу уонна научнай үөрэхтээхтэрбит научнай исследовательскай үлэни ыытааччылар эмиэ, суруйааччылар эмиэ Бары көҕүспүт көрдүк бөрө көтөҕүн, бу манан туһу оҥосторун значит биһи кинини кэриэстиирбит уонна ол бэйэбит иннибитигэр, хайдарбыт иннигэр буду тутан үлэлиирбит миин эмиэ үөрдэр. Итинэн сибээстээн мин этиэм этэ, бэйэм иэстээх эбиппин киниэхэ мин иэһим диэн буолар кини Куһаҕан тыын диэн пьесатын 25 сыллаахха Саха театра туруорбута. Ону мин көрбүтүм. Ол көрөн, ону үөрэнэ сылдьар этим техникум иккис курсугар, бастакы курсугар. Ол үөрэнэ сырыттахпына көрөн бараммын тилигирэччи мөхсө көрө олорбутум. Ол курдук үөрбүтүм, ол курдук долгуйбутум. Ол долгуйаммын баар бастаан оннук Долгуйан көрөммүн, ити комедия иһин күөх көппөнү уруйбутум баар онно сабыдыаллаабыта эбитэ буолла. Бастакы биссиим литературатынан, суруйуутунан, айымньытынан биссиим Николай Деневити ити. Иккис биссиим миэнэ кини Балыксыт Былатыан диэн Чолбоҥҥо кэпсээнэн суруйбута. Хаттах курдук үчүгэй кэпсээн этэн, мин итинник Кэпсээн урукку төр хаха оччотооҕу сүүрбэт дуо алта сыллаахха саха кэпсээн оһоччо сайда илик этэ, кэпсээни суруйааччы аҕыйах этэ. Онно киһини барытыгар умсугутар гына кини суруйбута. Ол курдук. Онтон ити ити билбитим мин. Онтон бэйэтин ол онно эдэр этим, 22 саастаах этим, техникумҥа бастакы курска үөрэнэ сылдьар этим. Онон ол Автор диэн, писатель диэн хатта эрэ суолтатын кыайан ситэ өйдөөбөт эбиппин эдэр киһи быһыытынан. Эдэр киһи санаатыгар хатта эрэ ол киирбэт эбит. Онон бэйэтин мин көрбүттээхпин уонна кэпсэтэн сэлэһэн иҥиннээн билсии суох этэ. Театрга но көрүдүөрүгэр мин онно кинини көрбүтүм. Туохха бэлиэтии киһи үс буолуо, онно иһин бу Неустроев суруйааччы быһыйдьар эбит диэн бэлиэтии көрбүтүм. Онон сүрэхпэр ол кини хатта эрэ көрүҥэ миэхэ баар. Ол курдук, ол гынан бараммын бүтэйим күүһүнэн, бүтэйим баһылаан, хараҕым баһылаан, киниэхэ ыһыста түспэтэҕим мин кэпсэппэтэҕим биир тылы чугастан көрбөтөҕүм, истибэтэҕим, ситэ ыһыналаабатах, ситэ өйдөөбөтөх буруйдаах эбиппин дьиҥинэн. Литератураҕа чугаһаан эрэр киһи мин онно хатта эрэ кинини ытыктыыр да бэлиэбин көрдөрбүтүм буоллар сөптөөх буолуо этэ, ону мин кыайбатахпын, онуоха мин ситэ үүммэтэх эбиппин онуоха бэри. Оттон кини буоллаҕына миин билбэккэ да сылдьан, көрбөккө да сылдьан, Чолбон сурунаалга мин Өлүөнэ өрүстэн кэпсээммин бастаан таһаарбытым, хоһооннон суруллубут кэпсээни, ону көрөн баран быһыылаах бэйэтин дневнигэр туар бэлиэтээбит эбит. Бу хаҥа үөскээн эрэр поэттаттан саха үөскээн эрэ поэттар диэн онно Омоллооноп диэммин псевдонимым онно Омоллооноп, Омоллоон буолбатах Омоллооноп диэн онно бастатан мин ааппын бастатан киллэрбит Омоллооноп Эллэй Абалыынскай эҥин диэн. Ордук миэхэ кини иэс баайбыт эбит, миигин бэлиэтээхтээбит эбит, кэтии сылдьар эбит, туох дьоннор үөскүүллэрин диэн букатын ситтэн көстө илик дьону техникум бастакы курсу үөрэнэ сылдьар киһи суруйууттан көрөн кини миигин алҕаабыт эбит. Онон дьэ мин Николай Денисовичка сирэй иэстээхпин ити өттүнэн. Кини үтүө аһылыгар, кини пьесатыгар тарга эҥэ оонньообут киһибин, ити учебникка эҥэ кинини в общем киириигэ туохтаан билбит, сүрэхпэр иҥэрэн билбит киһим. Онон билигин ити ити үс суруйааччылар Тааттаттан ити кэпс барын өттүн барытын билэҕит. Кэриэс буоллун диэн атыттарга даҕаны дьэ ити манна ити Хадаайы төрдүгэр литературно-художественный литературно-художественный мемориальный комплекс диэн музейга тэрийиэххэ диэн инициативалаахпын ити мин. Ити мин инициативанан олохтоох дьоннор общественность, олохтоох салайааччылар куорат диэннэрэ ити тэрийэн ити музей саҕаланан эрэр. Ити биһиги үс классиктарбытын кэриэстиир музейбыт ити буолуох тустаах. Соҕуруу дойдуга биирдии киһиэхэ букатын имениени бүтүннүү бэйэтигэр аналлаах музей оҥороллор. Хап, биһиги дьиҥнээҕинэн ити үс кылаассыппытыгар аан бастаан мемориальнай дьиҥи музейдары киниэхэ оҥоруох, киниэхэ оҥорбут, кинилэргэ оҥорбут буолуох тустаахтыбыт. Ону биһиги ити ити Чөркөөккө, Чөркөөк полиссыльнайга оҥорбуппут, ол полиссыльнайга оҥорбуппут эмиэ сөптөөх, потому что полиссылка манна сабыдыала сүрдээх улахан, Сайдыыга, үөрэҕи ылыыга бары өттүгэр ити дьоммут үөскээһинигэр ити дьоннор сабыдыаллара үрдэ улахан. Онуоха эбии этиэм этэ, бу дойду Таатта үрэх, бу Мыыкаай үрэх, Күөх үрэх, От үрэх диэн аатырар, Сиэн үрэх, Улуу Өлүөнэ өрүскэ Сиэн үрэх, ол гынан баран өҥ буордаах эбит. Өҥ буордаах буолан быйаҥнаах эбит. Быйаҥнаах буолан дьонугар сабыдыала, сүөһүлэрин астарын иитэллэригэр олохторугар үчүгэй буоларыгар сабыдыала күүстээх эбит. Онон ол сыылка даҕаны, сыылкаҕа даҕаны уйуттан олорор, сэргэ туохтук олорор, арыый уйунан олорор улуус диэннэр манна ол сыылкаҕа революционердары ыыппыт да буоллахтарына көҥүл. Бу Таатта үрэхчээммит өҥ буора Уонна мин этиэм этэ, значит, туох ыра ыраас салгына, ыраас салгына диэн ити киһи холобур олоро олорор олохтоох дьон норуота дьоно сүрэхтэрин ырааһа, санааларын ырааһа эмиэ манна салгын курдук буолан баар быһыылаах эбит. Ол көмөтүнэн ити барыта биһи сайдыбыппыт, биһи дьоммут сайдан үөрэххэ эҥэ сыстаннар ити литератураны, искусствоны Олохтооҕун эбиттэр, онно это олоҥхоһуттарбыт иҥиннэрбит барыта, ол олор удьуордара, олор сыдьааннара буолан бу биһиги эмиэ куһаҕана оһохтук, куһаҕан миэстэни ылбакка иһээт эһэ уус бары өттүнэн бары бу туттуу, хаптыгы, сайдыыгыт инициативаҕыт Хатта эрэ хороҕор үксүөр уруктаан иһэр, ону эмиэ учуоттуохтааххыт, олох төһө да кытаанаҕын иһин, ол өттүнэн эмиэ бу эн дойду үтүө айылҕалаах үтүө дойду буолан ол сабыдыала биһиэхэ үгүс эбит. Онон биһиги ити кэриэстиир дьоммутун музейы, ол кэнниттэн Чоккоо кэнниттэн Ойуунскайы ити музей усадьба оҥорбуппут общественность күүһүнэн, общественность күүһүнэн бу улууспут киинигэр былыргы Ытык Күөл, Ытык Күөл дьиҥинэн даҕаны ытык дойду буолла. Күөлгүт даҕаны дьикти дириҥ күөл. Бу Таатта өҥүө тинник дириҥ күөл суох. Онон ити ытык дойду буолар курдук эһи туттуохтааххыт. Ону былыргы ытыктыыр дьоҥҥутун ытыктаан көрдөрдөххүтүнэ, ол дьэ дьиҥнээхтик ытыктыыргыт көстүүтэ Бүтүн саха эриннэҕин саха норуотун доттотугар эйиэхэ манна соҕурууттан Россияттан да кэлэ сылдьааччылар, омуктар да кэлэ сылдьааччылар бааллар. Манна Чөркөөк музейа буоллун, Ойуунскай музейа буоллун, манна ити суруйааччыларбыт, үс суруйааччы да атыттар даҕаны искусство үлэһиттэрэ Анна Ивановна Егорова да кэриэһигэр атын даҕаны барыта баар кэҥээн иһиэҕэ. Бу культура, искусство үлэһиттэрин кириэстиирбитигэр, онон ити манна музей тэриллэрэ сүрдээх наадалаах. Общественность күүһүнэн саҕаламмыта. Онон ити музейбытын биһи ситэриэхтээхпит. Ол ситэрэргэ биһиги бу оройуон салалтата бары кыһаналлар. Мин да кыһана сатыыбын. Ити музейдарбытын ситэрдэхпитинэ, бу мин баһыыбалыыбын махтанабын Акулина Михайловна Весеннер оҕотугар музейгытыгар бу бүгүн тутуох күҥҥэ өйдөөх үчүгэй дьэ бу итинник экспонаты бу бэлэхтээтилэр биэрдилэр. Бу халаатыгар түспүт ити музей хаамай кириэстэбил экспоната ити буолуоҕа. Бэйэм кырдьаҕас сүрэхпиттэн эйиэхэ баһыыбатын этэбин, этэриэхэ бачча тохору ити музейдары тэрийдигит. Үлэҕитинэн, харчыгытынан, өткүтүнэн, сүрэххитинэн, быаргытынан бу бэслиэнэй, бэслиэнэй буолуо да тиһэх музейбыт буолуоҕа, мантан атыны биһи бука кыайбаппыт буолуо, сөп буолуоҕа биир улуус тэрийиитигэр. Онон дьэ бу ити Хадаайа төрдүгэр оҥоһуллар литературно-художественный мемориальный комплекс ити Суруйааччылар ити итинтигээтин кытаатын диэммин эһигини значит көрдөһөбүн, алгыыбын уонна эрдэттэн махтанабын, баһыыбалыыбын. Мин баҕар баар да буолуум, суох да буолуум музейгыт туругурдун, дьоло үөрүүтэ эһиэхэ, ыччаргытыгар, хайҕала эһиэхэ, кэлбэр кэскилгитэр эһиэхэ буолуо. Баһыыбаларын сэҥээрин. Дмитрий Колоновичка баһыыбалыаххайын. Ахтыы эҕэрдэ тылын биэрэрби көҥүллээн Васильев Юрий Ивановичка, Саха государственнай университетын доцентыгар, филологическай наука кандидатыгар. Баалыста. Бу үрдүк үөрүүлээх күн эйэҕэ Таатта олохтоохторугар Саха государственнай университетын саха тылыгар уонна төрүт культуратыгар факультетын коллективын уонна салалтатын аатыттан бэйэм эҕэрдэбин тиэрдэбин. Итиэннэ бу Николай Денисович Неустроев туһунан бэрт аҕыйах тылы этэн аһарыахпын баҕарабын. Николай Денисович Неустроев бу биһиги классик суруйааччыбыт уонна улуу сырдатааччыбыт. Улуу диэн тылтан биһиги олох ити киэн туттан этэр тылбыт. Ааспыт сыллаахха биһиги президеммит Михаил Ефимович Николаев ити туһунан этэн турар, биһиги улуу сырдатааччыбыт диэн. Егор Семенович Никифоров ити Чолбон сурунаалга Саха сирэ хаһыакка даҕаны ити туһунан элбэхтик уонна сиһилии сүрдээх үчүгэйдик суруйан турар. Николай Денисович Неустроев бу Сүрдээх үчүгэй талааннаах кэпсээнньит, драмаһыт, очеркаһыт, комедия суруйааччы, тылбаасчыт, хоһоонньут, фольклору хомуйааччы, этнограф, сахалартан биир бастакы оҕо суруйааччыта, сахалартан бастакынан Азия норуоттарын илиҥҥи улуустар темаларыгар суруйбут талааннаах уонна бастакы суруйааччы. Мин бүгүҥҥү кылгас этиибэр этиим эһиэхэ эҕэрдэ курдук уонна кыратык отчуот да курдук буолуон сөп. Тоҕо диэтэххэ, бу аҕыйах хонуктаахха Бичик кинигэ кыһатыгар икки кинигэни биһиги таһаардыбыт Николай Денисович айымньыларыгар анаммыт кинигэни. Бастакы кинигэ аата «Төрүөбүт сирбэр тапталлаах дьоммор» диэн. Бу кинигэ кини урукку кэмнэргэ бэчээттэммит бобуллубут уонна бобуллубатах айымньылара барыта киирдилэр. Ону таһынан күн сирин букатын көрө илик хас даҕаны айымньытын хомуйан чинчийэммин эмиэ киллэрдим. Саҥа материаллар киирдилэр, тылбаастара киирдилэр. Итини таһынан экономическай наука кандидата Александр Гаврильевич тыллары кытары бииргэ ити ытыктабыллаах суруйааччыбыт Суорун Омоллоон көрдөрбүт «Святая искра» диэн кинигэтин нуучалыы тылынан таһаардыбыт. Бу Николай Денисович нуучалыы уһуруллубут айымньыларын, материалларын түмүллүбүт кинигэтэ буолар. Уонна нуучалыы тыллаах, нуучалыы тылынан ааҕар дьоҥҥо анаммыт бастакы кинигэ буолара сүрдээх үчүгэй. Онон бу миэхэ сүбэни биэрбит Акулина Михайловна Неустроева буолар. Кини эппитэ бу мин ийэбин Анна Денисовна 90 сылын көрсө кинигэ тахсара буоллар, таайым Неустроев 100 сылын көрсө кинигэтэ тахсара буоллар, бэйэм олохпун достойнайдык олорбут киһи быһыытынан сыаналаныам этэ диэбитэ. Ону Миитэ көрдөспүтүн иһин толордум, ону биһигини ити отчут курдук ол иһин этэбин, бэйэм иэспин толордум диэммин. Уонна өссө ситэрэн бүтэһигэр билиһиннэриэхпин баҕарабын. Бэйэм эдэр ыраах Турцияттан сылдьар табаарыспын кытары Хамза Сойсал диэн кини бэйэтэ эһиэхэ кэпсиэҕэ. Кинилиин биһиги Неустроев айымньыларын Икки хоһоону тууракты тылбаастаан Турция дойдутугар ыыппыппыт. Өссө махтаныахпын баҕарабын бу Раиса Терентьевна Аммосоваҕа. Кини 2-3-4 ыйы быһа бииргэ оройуоннары кэрийэбит, тэрилтэлэри кэрийэбит, неустроевы кэпсиибит, билиһиннэрэбит, тугу саҥаны арыйбыппытын ааҕааччыларбытын эбэтэр көрөөччүлэрбитин кытары үллэстэбит уонна махтал буоллун бу комиссия бары чилиэннэригэр, салалтатыгар, эһи оройуоҥҥа салалтатыгар баһыыбаларын. Тылы биэрэбин көҥүллээн Аммосова Раиса Терентьевнаҕа Платон Алексеевич Ойуунускай аатынан литературнай музей научнай сотруднигар, филологическай наука кандидатыгар. Саха саарыннарын инники күөнүгэр сылдьыбыт сылдьар ытык-мааны дьоннордоох Ытык Күөлүн олохтоохторун бүгүҥҥү сырдык, кэрэ дьоро киэһэнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Бу үөрүүлээх юбилей саҕаламмыта ыраатта ити Юрий Иванович эппитин курдук. Бу күһүн Балаҕан ыйыттан биһиги Уус Алдан улууһугар таххан Неустроев сырдык аатын ааттаан кэриэстэбил күннэрин эмиэ ыытан киирбиттээхпит. Итиэннэ бу улахан мааҕын эппиттэрин курдук республика тугунан Дьокуускай куоракка эмиэ 15 чыһылаҕа төрөөбүт күнүгэр ыытыллан ааспытын ити бэлиэтээбиттэрэ. Ону таһынан бэһиэхэҕэ сүрдээх киэҥ, үчүгэй, кэрэхсэбиллээх күннэр ыытылла тураллара сүрдээҕин киһини үөрдэр, долгутар. Биһиги мааҕын киин библиотекаҕа оскуола оҕолорун кытта көрсүһүүгэ сылдьыбыппыт. Онно бу оскуола оҕолоро эдэркээн олох биһиги үөрэнэр, сылдьар ыччат дьоннорбут. Сүрдээх үчүгэйдик, сүрдээх дьоҕурдаахтык уонна үрдүк таһымнаахтык Неустроевка анаан бэйэлэрин үлэлэрин, айымньыларын суруйталаабыттар, рефераттарын, мантыктара сүрдээх научнай таһымнаах, киһини кырдьык даҕаны үөрдэр, долгутар. Бу, биллэн турар, учууталлар итиэннэ ити библиотека үлэһиттэрэ сүрдээҕин даҕаны элбэх үлэни ыыппыттар диэн биһиги бары даҕаны сөҕө-махтайа иһиттибит, олус диэн долгуйдубут. Ону таһынан кинилэр бу Неустроев айымньыларыгар сүрдээҕин киэҥник үөрэппиттэрин, ырыппыттарын, элбэҕи билэллэрин, ырыҥалыылларын туоһута, кинилэр ол билиилэрин сүрдээҕин күрэхтэһиигэ, викторинаҕа эмиэ олус актыыбынайдык, олус үчүгэйдик көрдөрдүлэр. Онон бу Таатта улууһун уопсайынан ити кырдьаҕас биһиги ытык дьоннорбут да этэллэринии ыччаттара Билигин даҕаны бу билиҥҥи биһиги бу курдаах, билиҥҥи биһиги бу ыарахан диир кэмнэрбитигэр ити курдук бэйэлэрин ытык дьоннорун ааттарын ааттаан саха тылын, саха литературатын дириҥник хорутуулаахтык инники өттүгэр үөрэтэн, сэргээн, тэнитэн иһиэхтэрэ диэн бүк эрэнэбит. Чэ уонна мин үгүс элбэҕи эһиэхэ тугу этиэхпиний, ити үгүс тыллар, үтүө тыллар ахтылыннылар, этилиннилэр. Олорго барыларыгар холбоһобун. Итиэннэ Неустроев Николай Денисович бэйэтэ эппитин курдук, эһиэхэҕэ бары үтүөнү баҕарабын, бары бу ыар да кэмнэргэ да буоллун, бары суулаһан, эйэ дэмнээхтик этэҥҥэ олоруоххайыҥ. Бары Тылы биэрэбин Ньулунов Анатолий Гаврильевичка, гуманитарнай институт солбуйар дириэктэригэр, филологическай наука кандидатыгар. Быраабаларын биир дойдулаахтарым. Мин дигинэн кэлии уһахтаакыйа кэлэн манна хаты үөрэ көтө турабын. Бу мероприятиеҕа дириэктэрбит академик историческай наука доктора, профессор Бала Николаевич Уйбанов кэлиэхтээх этэ. Мин буолан институт татыйга мероприятиены барыахтаах этим. Ону буоллаҕына баһас сырда суһаллык президент заданиетынан Москва көтөр буолан хаалла. Аан дойдулар Хокуҥҥа эксперт, эксперттэрин кытта мунньахха. Инньэ гынан кини тэмин оннугар бииринэн холбуйааччым буоларым быһыытынан иккиһинэн дойдугар бараҥҥын биһи ааппытыттан эҕэрдэтэ тиэрдиибитин бу үөрэ-көтө тиэрдээри кэлэн турабын. Биһи институппут быйыл 60 сылын туолла. Республикаҕа аан маҥнайгы научнай тэрилтэ. Онон биһиэхэ бэрт элбэх кырдьык учуонайдар, чинчийээччилэр үлэлээбит сирдэрэ. Ол иһигэр бу бүгүн ахтар Николай Денисович Неустроевпытын өрө күөрэппит даҕаны таҥнары да тардыбыт дьоннор эмиэ биһиэхэ үлэлээн ааспыттара. Ол иһигэр холобур Канаев диэн бэрт айдааннаах кэмҥэ кинини үнтү тэпсибит киһи биһи институппутун ааспыта. Оттон Георгий Прокопьевич Башарин диэн улуу учуонайбыт, билигин норуоппут барыта киэн туттар киһитэ, эмиэ биһи институппутугар сылдьан оруобуна оччотооҕу эрийэҕинэ, эдэр эрдэҕинэ кини аан маҥнай күөрэтэн, бу дьону күөрэтэн кандидат буолбут эмиэ биһи институппутугар үлэлээбитэ. Онон кырдьаҕас институт буоларын быһыытынан бэрт элбэх араас дьон үлэлээбит институттара буолар. Дьэ ол институт билигин балачча аһайынна, тубуста каадыр да өттүнэн. Билигин үс академик, ол иһигэр икки аан дойду Нью-Йорк академиятын академиктара үлэлиир, 11 наука доктордара үлэлиир, биэһин икки наука кандидата үлэлиир. Бу гуманитарнай чинчии уруккута тыл, литератураны история институтун үлэһиттэрин ааттарыттан эһиэхэ бу биир дойдулаахтарбар эҕэрдэни тиэрдээри бу тырыбынаатахха туран ол эҕэрдэбин тиэрдэбин. Иккиһинэн була этиим этэ, бу быйылгы мероприятияҕа бу сүүс сылын Николай Денисович туолар сылыгар бэрт элбэх дьиҥнээхтик көлөһүнүн тохпут киһи бу Юрий Иванович Васильев киһити бэрт сэмэйдик олорор киһи эмиэ биһиги институппут үлэлии сылдьыбыта. Ол кини сүүрэн-көтөн көмөтүнэн биһиги институппут аатынан ону уһуйааччылар ааттарыттан быйыл ити кини сүүс сааһыгар улахан балачча улахан Николай Денисович талыллыбыт айымньылар таҕыстылар. Уонна бу Акулина Михайловнаны булан бэрт элбэх оройуоннарга сылдьан кырдьык наһаа элбэхтэ ытаасылаатылар, ырыттылар. Ону буоллаҕына бу холобур биһиги таатталар баҕар соччо билбэппит буолуо. Юрий Иванович атын оройуон буолла. Ол гынан мин эһиэхэ билиһиннэрэ таарыйа этэбин. Кини сүрдээх элбэх үлэни үлэлээтэ. Николай Денисович архыыба буолла бүтүннүүтэ биһиги институппутугар сытар. Уонна дьигинэн Хаҥа матырыйааллары бу дойдутуттан булуохха сөп этэ. Билигин кырдьаҕастар кырдьаҕ айаатылар гынан баран, киниэхэ үөрэммит дьоннор баалларын холобур мин бэйэм билэбин. Чэ, холобурун да эттэххэ, Анна Баһыловна Хоноюкова диэн манна били пенсионер, кырдьаҕас учуутал 22, 23, 24 сыллаахха үс сыл Николай Денисович Неустроевка Уолбаҕа үөрэнэн турар. Кини буолла оттон үөрэнэрин ааһан онно ыаллыы олорон турар. Ким Куулаҕа, Николай Денисович Куулаҕа Рахлетта дьиэлэригэр, ким буоллаҕына Анна Васильевна буоллаҕына Куулар каатыриннече Уолбар каатыгар бэрт чугас ыаллыы олорон тураллар. Онон үөрэммит, дьиҥ кэпсэппит, итинник дьоннортон аҕыйах хаалбыт кырдьаҕастартан Һи билигин тыыннаахтарыгар ахтыылары ылан хомуйуохха баар этэ, бу холобур боруйун дьоно, музейдар иҥиннэр. Оччоҕо дьэ билигин Николай Денисович туһунан толору оҕус кэм оччотооҕу кэм кинини оччо биографиятыгар быста-быстах олу өйдөтөн хаалар материаллар баар буолуохтун этэр. Итини этээри гыммытым. Онон өссө да үлэлиэхтэбин. Билигин биһи уһаан бардыбыт. Эҕэрдэбин тиэрдэбин, махталбын тиэрдэбин. Доруобай буолун. Билиҥҥи ыарахан кэмҥэ кыһаллыбакка иннибитигэр үчүгэйи баҕаран туран эһиэхэ барыгытыгар доруобуйаны үчүгэй баҕарабын. Тылы биэрэрбит көҥүллээн Николай Егорович Винокуровка устулла. Күндү биир дойдулаахтарым, мин Нестроев 100 сааһа туолбутунан мин эһиэхэ хоһоонунан эҕэрдэбин тиэрдэбин. Ностроев дойдута Бу кэллэ Таатта төрдө, бу манна төрөөбүтэ Ностойун суруйааччы Ностроев Ньукулай. Кини дьоллоох оҕо сааһа манан сүүрэн ааспыта, хаастаах үрдүк томторунан, баргынан, тамаҕынан, таптаатаҕа саҕанна намылҕа айылҕатын тыа быыһыгар саан сытар тыаҕа дуулаах тыымпытын, оттон сааһын үүттүү үллэр Таатта үрэҕин халаанын. Кыһын кырыаны бүрүнэн хаҥкыйа тоҥмут чараҥын. Кини маннаан маҥнай кинигэни аахпыта, сөхпүт-үөрбүт долгуйуута ыраас кумааҕы ылларбыта, онно өтөн тахсыбыта сэмэнчик уол таптала, муммут оҕо мучумаана Ылдьаана ыйдаҥата. Ааспыт ньүкэн үйэбит кукаакы кулубата, аныгы дьалхаан кэммит куонаана харыйата. Таатта төрдүн аатырдыбыт, талааннаах суруйааччыбыт, сахабыт литературатын аар баҕаҕын анньыспыт. Өйбүтүгэр баар мэлдьи кини кэрэ мөссүөнэ сүһүн да туолтун иһин 34-дэ 34-дэ. Тылы биэрэби көҥүллээн Хамза Сайылга Саха турецкий колледж преподавателигэр. Сахалыы билэр ол сахалыы. Үтүө киэнэн күндү Татта олохтоохторо. Мин атым Хамза, фамилиям Soysal диэн. Ыраах Турцияттан кэлэ сылдьабын. Саа сиригэр кэлбитим бир сыл буолла. Билигин Дьокуускайга Саа турецкай анатолийскай колледжка учууталлыыбын. Мин аан бастаан эһигини саха норуотун улахан суруйааччыта, саха омук улуу уола Николай Ноосев төрөөбүтэ 100 сылынан бары туурак аймахтаргыт ааттарыттан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Мин кини туһунан эһиэхэ элбэх тыл этиэм суоҕа. Манна куораттан кэлбит күндү ыалдьыттар кини туһунан элбэх тылы эттилэр, үчүгэйдик кэпсэттилэр. Ол иһин кинилэргэ аан бастаан Николай Нестеров сиэн балта Акулина Михайловна, Юрий Ивановичка, Раиса Аммосоваҕа атын күндү ыалдьыттарга улахан махталбын тириэрдэбин. Бэйэм Николай Нестеров туһунан биир хоһоон суруйбутум. Билигин бу хоһоону саз диэн бу туракты enstrümanı кытта ыллаахпын баарабын. Кэлин киһи бары иллэ боллу Дир Николай Ностуроев. Киһи бары иллэ боллу Дир Николай Ностуроев. Дир Николай Ностуроев. Сырдык сулус буоламасбыт, сырдык сулус буоламасбыт, норуотугар күүһүн бэрдик, буйгун туһа диэн олорбут, эн Николай Ностуроев. Буйгун туһа диэн олорбут, эн Николай Ностуроев, эн Николай Ностуроев. Bu kolleşken adımlar, bu kolleşken adımlar, Umurlu gereğim var sürelerine umayalım, En Nikolay Nosturaya. Sürelerine umayalım, sürelerine umayalım, En Nikolay Nosturaya, En Nikolay Nosturaya, En Nikolay Nosturaya. Туратты бир ырыаллаахым барым. Арахсы диэн. Fikrimden geceler yatabilmirem. Bu fikri başımdan atabilmirem. Ayrılık, ayrılık, aman ayrılık. Her bir dertten ala yaman ayrılık. Ayrılık, ayrılık, aman ayrılık. Her bir dertten ala yaman ayrılık. Билин сахалы берері. Мин колам үчкей болбатах олайын бирастыгын. Сирге таптал, жоңго таптал, бар болохта өлүтүн. Барабын күн сириттен сени өлү сок болдум. Ол иһин бүгүн эмин келин бу ырыаларым. Ол иһин бүгүн эмин келин бу ырыаларым. Onun için bugün yine sizlere ben geldim bu güzel akşama şarkı söylerim.